Hola amigos de Instagram y de YouTube, ¿cómo están? ¿Bien? Hoy les quiero mostrar un video súper interesante que tiene que ver, eh, que tiene que ver con que te conozcas a ti misma y a ti mismo. Y para eso debes tener nociones básicas de cómo funcionas tú. Porque las personas que no se conocen, francamente, están dormidas. Y las personas que se conocen, despiertan. Ya vamos a ver a qué despierta. Entonces vamos a partir con esas nociones básicas de cómo funcionas tú. Las personas siempre buscan respuestas y cuando las encuentran sienten un gran alivio frente a lo que les pasa. Eso es cierto, ¿verdad? Bien, cuando tienes nociones básicas de cómo funcionas tú como persona individual frente a ti misma y al entorno más cercano, además de cómo funciona tu mente, tus pensamientos y emociones y en todas las áreas de tu vida y también cómo funciona tu organismo, es decir, tu biología en general, tu fisiología, vas a sentir un gran alivio porque las personas mueren por tener respuestas frente a lo que les pasa. Y desde ese punto vas a sentir que puedes mejorar y no estancarte. Lo primero es tener conciencia de uno mismo. Pero, ¿qué es la conciencia? Rumi, que es un poeta, a mí me encanta particularmente, él es muy sabio. Él decía que debes comprender que una gota del océano encierra el océano entero. Por lo tanto, somos una gota de conciencia en un mar de conciencia. Y estamos hechos a imagen y semejanza de esa conciencia, que es el todo, y es Dios, para mí y supongo que para ustedes también. Y para conocer el océano hay que sumergirse en él. Cuando aprendes a conectar con tu conciencia, a conectar con tu ser esencial, divino, a conectar con tu verdadero ser, desde ahí te conectas contigo y con las personas que están en tu entorno más cercano. Es muy importante saber que toda transformación es interna. No la busques afuera, ahí no vas a encontrar nada, solo vacío existencial. Porque lo que sucede es que estamos atrapados en este plano corporal limitante que nos confunde y nos agobia. Hay un dicho que dice, seguro que lo han escuchado, donde está tu corazón, ahí está tu tesoro. Bueno, tu tesoro lo llevas dentro en tu ser esencial, tu ser divino, ¿cierto? La parte que sabe. Tú debes saber que eres único, con tus propios dones y talentos. Y que tú, que estás aquí para ayudar a otros con esos dones y talentos. Y Jesús ya decía que tenemos que dar frutos y esa es la mejor condición de bienestar en que nos encontraremos, porque con esos dones y talentos podemos hacer muchas cosas para los demás. Primero para ti, para que estés bien y luego para los demás. Entonces, de alguna manera, esa es la mejor condición de bienestar en que nos vamos a encontrar. El ser yo misma, sin máscara alguna, como dice Alejandro Jodorowsky. ¿Lo conocen? Es un chileno, ¿cierto? Que, bueno, se fue muy joven a Francia y es cinematógrafo, cineasta, eh, y bueno, y un gran pensador. Él siempre está fuera del molde, digamos, de la mayoría de las personas y eso es maravilloso. Siempre ve las cosas desde otro ángulo y tiene bastante sentido. Entonces él hablaba de que la idea es que no tengamos máscaras algunas, ¿ya? Eh, entonces, ¿cómo funcionamos los seres humanos? Tenemos un cuerpo, dijimos, que es un sistema. Y nosotros peregrinamos por este mundo, pero no somos de este mundo. Somos seres espirituales que estamos en un cuerpo y en el mundo viviendo una experiencia humana. Bien, sigamos.
Nosotros habitamos 3 reinos humanos. Nuestro cuerpo, que se encuentra en la pelvis, porque la pelvis están los huesos más grandes y además los músculos también más grandes, como el gran psoas, ¿cierto? Que ya muchos lo conocen, yo he hablado de él. Entonces, tenemos nuestro cuerpo que se ubica en la pelvis. Además, la pelvis es nuestro centro de gravedad. Por eso que hablamos de cuerpo, hablamos de la pelvis, porque ahí se encuentra nuestro centro de gravedad. Ahí pasan muchas cosas en la pelvis. Hay mucha energía disponible, además. Bueno, ese es un reino. El otro es nuestra mente. Y nuestra mente tiene que ver con los pensamientos. Hay personas que tienen pensamientos muy asociativos y que no los dejan en paz. En algunos países le llaman, creo que no sé si en México o en Colombia le llaman la casa a la loca, es decir, que va hacia el pasado, va hacia el futuro, está en el presente un ratito, pero más está en el pasado, no están en el aquí y en el ahora. Entonces lo ideal es que esos pensamientos de alguna manera se calmen y puedas estar en el aquí y en el ahora. No todo el tiempo, nadie lo hace, pero en general el flujo de pensamientos se va calmando. ¿Ya? Y el otro reino es nuestro pecho, aquí, el nido de tus emociones. Tú emocionas de acuerdo a cómo está tu pecho realmente. Si lo tienes, eh, por ejemplo, con una respiración muy alta, obviamente que esa sensación va a ser una sensación de desagrado. ¿Ya? Ahora, si tú eres capaz de abrir el pecho y movimientos transformadores te da esa posibilidad, entonces obviamente que tus emociones, que yo siempre digo que no son negativas ni positivas, puesto que son emociones sencillamente, y si tú no las sientes agradables, podríamos decir que, bueno, es como la fiebre, una vez lo dije, que es un indicador de que algo no está funcionando bien. Y eso, por supuesto, que lo puedes gestionar. Y estos 3 reinos, el cuerpo que se encuentra en la pelvis, nuestro centro de gravedad, nuestra mente, donde están los pensamientos, y nuestro pecho, que es el nido de nuestras emociones, están regidos por las leyes de nuestra biología, de nuestra fisiología. Entonces estamos un poquito atrapados ahí si no nos conocemos. ¿Okay? Y estos 3 reinos son los que alojan el trance de nuestra falsa identidad. Son los que alojan nuestros traumas, nuestros dramas, etcétera. Y además todo tipo de máscaras, porque en el fondo porque siempre queremos hacer lo que los demás esperan de nosotros y nosotros no somos nosotros mismos. Y la idea es que seamos nosotros mismos, sin máscaras, ¿ya? Auténticos, espontáneos. Ahora, entonces quedamos que las máscaras nones. Estas máscaras que nos colocamos, ¿cierto? Para encajar en el mundo, entre comillas, define la forma en que nos movemos, la forma en cómo pensamos y emocionamos. Y cada uno de estos 3 reinos tiene, por supuesto, sus características, pero ¿cómo los transformamos? ¿Y cómo esta transformación puede ser espontánea? ¿Cuándo la transformación es espontánea? Cuando brota desde adentro de nosotros. Cuando conectas con tu yo interno del que hablamos, con tu yo divino, con tu ser esencial. Y cuando viene, por supuesto, de la conciencia. No solamente somos biología, sino que somos conciencia también. Ojo con eso, hay personas que solamente piensan que somos nuestro cuerpo y nuestra biología y punto. No, también somos conciencia. Una conciencia que entra para animar tu cuerpo, darle vida a tu cuerpo. Una conciencia que encarna en ti para conocer la experiencia humana y para conocerse a sí misma. Tú eres conciencia y te puedes conectar con ella y abrirte a recibir su trabajo de sanación.
Es decir, por la conciencia nos podemos sanar físicamente, mentalmente, emocionalmente. Y además, debo recordarte que debes abandonar tu guerra interna. Esa guerra interna que es como una contraposición, ya que a lo que tú te resistes, persiste. Si tú te resistes, por ejemplo, a, a no hacer tal cosa porque te hace mal, y te resiste y no puedes fluir, eso va a persistir. Y Movimientos Transformadores te va a ayudar a que tú puedas fluir y abandonar esa guerra interna. Eh, Desde la mente no vas a poder hacer nada, porque como ya dijimos, la mente es muy asociativa, va hacia atrás, hacia adelante, ya lo dije, es demasiado asociativa. Y debes bajarlo al cuerpo, y anclado en el cuerpo puedes trabajar lo interno de ti, pensamientos, emociones y por supuesto el cuerpo. Bien, eh, nuestro cerebro, esto debes saberlo, que nuestro cerebro está diseñado siempre para la sobrevivencia. ¿Qué significa esto? Nuestro cerebro, como dijimos, está diseñado para la sobrevivencia desde siempre. ¿Ya? Piensen en las personas antiguas que vivían en cuevas y tenían que pelear con leones o con algún animal tremendo. Eh, entonces, bueno, el cuerpo tenía que prepararse para poder de alguna manera sobrevivir. ¿Ya? Ahora, también debes saber que tenemos un sistema nervioso al que le llamamos simpático y otro que se llama parasimpático. El simpático te mantiene en un estado de alerta para funcionar y es bueno y se llama eustrés. Es bueno porque debes andar alerta, o si no te puede pasar cualquier cosa, vas caminando por la calle, te roban la cartera o en fin, tienes que estar alerta de alguna u otra manera. El problema es que cuando mantienes ese estado de alerta, de sobrevivencia, mantenido en el tiempo por mucho, pero mucho tiempo, hace que tu cortisol, que es una molécula orgánica, ¿cierto? Y que además es un neurotransmisor, hace que esté al máximo en tu sistema circulatorio todo el tiempo y es dañino para tu sistema autoinmune, también para tu microbiota. La microbiota, ¿cierto? Como lo que habíamos hablado la vez pasada. De hecho, el cortisol va bajando durante el día para que en la noche aparezca en tu cerebro la melatonina, que es un neurotransmisor para que logres dormir. Y en la mañana el cortisol comienza a aumentar, tiene un ritmo circadiano. ¿Qué significa circadiano? Cerca de un día. Entonces debes saber que el sistema nervioso parasimpático, eso sí debes saberlo, pero de todas maneras es el que te permite bajar ese nivel de cortisol que te mantiene en alerta con todos los músculos contraídos para luchar, o huir o paralizarte. Es el estado, como dijimos, de supervivencia. Otra cosa que debes saber, que hay muchos eventos que nosotros no visualizamos como posibles traumáticos, pero que sí lo son. Algunas personas dirán, nunca tuve un evento traumático. Mi infancia fue feliz, no tuve proceso de ningún tipo asociado a trauma. Sí, hay muchos eventos que nosotros no visualizamos como posibles traumáticos, pero que sí lo son, aunque crean que no lo tuvieron. Puede que sí hayan tenido historias traumáticas. Se ha visto que un porcentaje altísimo de bebés que al nacer por cesárea, por ejemplo, van a desarrollar huella de trauma, y eso lo dicen los estudios de varios médicos, ya que el bebé activa mecanismos de defensa, mecanismos defensivos,
contrayendo los músculos ventrales, que son los músculos de adelante de nosotros, los ventrales, ¿cierto? Ventrales y masticatorios. Ya les voy a decir por qué estoy hablando de los masticatorios. Eh, bueno, estos músculos ventrales resguardan, ¿cierto? Todos los órganos que están ahí, ¿cierto? Sobre todo el corazón. Entonces, de alguna manera se contrae la parte ventral en general justamente para resguardar esos órganos importantes que hay ahí. Les hablé de los músculos ventrales y masticatorios, porque en este caso voy a hablar de bruxismo y les voy a decir por qué en un ratito más. Otra forma de instalar trauma es cuando hemos sido tratados con violencia física, verbal y emocional en nuestra infancia temprana. También otra forma de instalar traumas es con los accidentes, graves y no tan graves. Ejemplo, una fractura o una quemadura en la piel importante, sobre todo si fue en la infancia temprana. Otra forma, los abusos. Cualquier tipo de abuso de poder, ejemplo, abusos sexuales, es potencial instalador de trauma. Claro que sí. Con esto no estoy diciendo que cada individuo que tuvo alguno de estos eventos vaya a instalar traumas, porque hay otros factores y elementos del contexto en que ocurre el proceso, que determina que se instale o no un trauma. No se instala un trauma cuando un individuo vive estos eventos con una contención y acompañamiento afectivo y efectivo, muy de cerca, muy acompañado. Entonces el proceso se puede vivir con contención. Cuando no hay contención es cuando las huellas neuronales se instalan con facilidad. Hoy voy a hablar específicamente del bruxismo, que es una compulsión, y tomé este tema y ejemplo porque se puede explicar mejor cómo sucede el resto de cualquier compulsión en nuestra biología, en nuestra fisiología. Entonces hay una relación directa entre trauma y compulsión, ¿de acuerdo? La compulsión entonces, aquí por favor escúchenlo bien, la compulsión es una construcción neurológica y un aprendizaje automatizado y es inconsciente. Se produce a nivel de tu sistema nervioso que se va creando desde que eres niña o niña en tu desarrollo motor. ¿Recuerdan el video del bebé que les puse y que era un bebé hermoso? Por supuesto, él tuvo un desarrollo, supongo, motor muy bueno y por lo tanto no, no se sugiere que haya problemas físicos, mentales y emocionales, ¿cierto? Véanlo y porque es muy interesante. Bien, ahora vamos al cortisol y al estrés, o el estrés cortisol, es lo mismo. La ciencia ya sabe que el bruxismo tiene que ver con el estrés mantenido en el tiempo. Las personas con problemas emocionales, porque esto tiene un correlato emocional tremendo, entonces estas personas con problemas emocionales dudan si son normales o no. En forma continua vienen estas dudas extrañas y desagradables sensaciones que experimentan al realizar compulsivamente ciertos actos que tienen poca importancia para otras personas, como por ejemplo bruxar, es decir, apretar el maxilotemporal de ambos lados, apretar. El bruxismo diurno es concéntrico, es decir, solamente aprietan esta articulación maxilotemporal. Y en la noche, bueno, no es concéntrico porque ahí hacen resonar o rechinar los dientes, ¿ya? Por lo tanto, ahí están moviendo la mandíbula, es distinto. Es más complicado el diurno, ¿eh? Bueno, pero hay otras compulsiones
yo aquí, como les dije, voy a hablar del bruxismo, pero en el fondo es como el ejemplo básico para todo el resto que nos pueda, para todo el resto de las compulsiones que nos pueden dar. Entonces, estas otras compulsiones, como por ejemplo comerse las uñas, las personas que tienen anorexia, bulimia o romper los granitos de la cara, esto se da generalmente en el adolescente. Y estas compulsiones no las pueden evitar porque su sistema nervioso no está preparado para evitar eso. Otra compulsión es la eritrofobia, es decir, ponerse colorado como un tomate cuando alguien se acerca y nos habla. Eso sucede cuando somos niños, por ejemplo. O ponerse pálido también. Eh, las personas que están viviendo esta dificultad emocional pueden reconocer angustiosamente estos síntomas y se tensan sus músculos flexores y también los antigravitacionales, que nos permiten estar de pie y por lo tanto te vence la gravedad. ¿Cuánta gente hay en la calle que tú ves que la gravedad los venció y no están bien erguidos, etcétera? Estos músculos están tan contraídos y mantenidos en el tiempo que pueden sentir mareos o vértigos. Además, pueden sentir poca estabilidad. O sea, de hecho, el tener vértigo tiene que ver con la poca estabilidad. Sienten que se van a desmayar o perder el sentido, o que se les seca la boca, o sudan copiosamente sin motivo alguno, o sienten un vacío en la boca del estómago, eso es muy común, o gran temor a salir a espacios abiertos. A eso se le llama agorafobia. Sufren también de taquicardia, ¿cierto? Aceleración del corazón, o taquimneas, es decir, cuando se hiperventilan como están en modo alerta, de alguna manera hay mucho cortisol, ¿cierto? El cortisol a full, y eso hace que necesites tener más oxígeno en los músculos para poder arrancar, huir o paralizarte. También las manos frías. Bueno, estás en modo alerta, estrés máximo, cortisol a full. Tú puedes identificar si has pasado por alguno de estos síntomas o combinaciones de ellos. Aquí estamos hablando, ¿cierto? Yo creo que ya tú lo sabes, de crisis de pánico, ¿cierto? Y esto sucede simplemente porque estamos desconectados de nosotros mismos y de nuestro ser esencial, de nuestro yo interno, como hablamos, de nuestro yo divino, el que sabe, el que siempre sabe. Y empezamos a sentir como si estuviéramos fuera de nosotros, literalmente. Y no lo podemos evitar, nuevamente, porque nuestro sistema nervioso no está preparado. Entonces, ¿reconoces alguno de estos signos? Esto sucede porque hay una historia de vida en un contexto detrás de todo que va a determinar las apariciones de estas compulsiones, y la necesidad de sufrir y sobreexigirte tampoco aparece de la nada. Existe una razón que explica por qué tenemos este comportamiento asociado a cualquier compulsión. En este ejemplo, hablé del bruxismo, pero se extiende a cualquier compulsión, ¿cierto? Que tiene que ver con el trauma. Bien, vamos ahora a hablar de los patrones neurológicos de las compulsiones a partir del trauma. Cuando nosotros instalamos el patrón neurológico del bruxismo, en este ejemplo, ¿cierto? Pero que se extiende para todo, vamos a tener contracciones de los músculos masticatorios como primera contracción. La mandíbula también se contrae al igual que la articulación maxilotemporal, como ya dijimos, ¿cierto? Esa articulación que está al lado de la oreja. Cuando esto ocurre y se repite y se extiende en el tiempo una y otra vez, una y otra vez, una y otra vez, una y otra vez, el sistema nervioso se fatiga porque no tiene infinitos neurotransmisores para estar contrayendo por mucho, mucho tiempo, hasta llegar a un punto que las neuronas ya no dan más y empiezan a reclutar, ojo,
empiezan a reclutar otros músculos que facilitan esa misma contracción, ¿cierto? Entonces, dada la orden del sistema nervioso de tener siempre la contracción, entonces empezamos a contraer los músculos maxilares, como dijimos, pero además a contraer los músculos temporales, los músculos cervicales, los músculos de los hombros, el tórax, el esternón, la pelvis, etcétera, provocando un tremendo desbarajuste en la cadena osteomuscular y que es muy evidente en las personas que tienen un bruxismo instalado en la primera infancia o infancia temprana. Asociado a toda esta contracción severa masiva por reclutamiento de otros músculos, los síntomas asociados son insomnio, vértigo, mareo, gran deterioro de postural, o sea, una postura que no es funcional ni orgánica, ¿ya? Y que puede provocar dolor, en fin, molestias. Todo el sistema osteomuscular se ve alterado a nivel del cráneo y de la cara. Y lo que es peor aún, no solo hablamos de la biomecánica, de la fisiología muscular, sino, como dijimos, está asociado a un comportamiento, a una forma de ser, a una forma de estar en el mundo y que está relacionada con esta compulsión. Vamos a hablar ahora de la importancia de la musculatura de la cara y la boca para no desbalancear nuestras estructuras óseas. Los músculos de la cara son aproximadamente 30, un poquito más, y son variados, ya que tienen funciones muy diferenciadas y están distribuidos en un espacio muy pequeño si comparamos la cara con el resto del cuerpo. De los 30 músculos que hay en la cara, un poquito más, la gran mayoría está dentro de la boca. Solo en la lengua, ojo, solo en la lengua hay 17 músculos y están encargados de la expresión facial, de la fonación, fonar, ¿cierto? También de la respiración, de la masticación, entre otros. Y son los que estarán muy tensos en las personas que han desarrollado un patrón de bruxismo. Estas funciones requieren de grupos musculares perfectamente coordinados y se distribuyen en torno a orificios faciales, y ya sabemos cuáles son, ¿cierto? La boca, las narinas. Y la mayoría se insertan en los huesos de la cara y en la piel. Pero cuando estos músculos se insertan en dos puntos distintos y empezamos a contraerlos, a contraerlos y a contraerlos, comenzamos también a desbalancear nuestras estructuras óseas. Por ejemplo, mandíbulas que están proyectadas, es decir, hacia adelante la mandíbula, o sencillamente retroproyectadas, mandíbula hacia atrás. También dientes chuecos por la contracción, una contracción grandemente crónica que parte de nuestra infancia temprana, generando muchas desarmonías biomecánicas de esta contracción sostenida en el tiempo desde el desarrollo motor del bebé. En la fisiología orofacial, los músculos de la boca son elementos claves y no solo en las funciones básicas ya mencionadas, sino también a nivel mecánico y propioceptivo dentro de nuestro sistema cráneo-facial. Es decir, nuestro cráneo, cara y boca y todo lo que tenemos ahí participa de una forma determinante en los movimientos de la cabeza y cuello, además de la información para el equilibrio corporal. El control nervioso que está a cargo de estos músculos es enorme. La porción del cerebro que tenemos destinado para movilizar los músculos de la cara, y en especial los que están dentro de la boca, ocupan un tremendo espacio anatómico dentro de nuestro cerebro. ¿Se acuerdan que yo les hice un video del homúnculo? Homúnculo, que significa hombrecillo, hombrecillo. Ojalá lo fueran a ver, porque ahí van a ver este hombrecillo donde tiene una cara gigante, una boca enorme, unos labios también grandes, las manos gigantes y los pies gigantes.
¿ya? Porque eso es lo que más usamos en el fondo, ¿ya? Entonces, ojalá fueran a ver ese video del homúnculo de Penfield. Eh, y esto no es casual, ya que la boca tiene muchas funciones primordiales en nuestra infancia temprana, en la forma en que conectamos con el entorno. Ejemplo, al nacer, los primeros músculos que se activan son los faciales. Luego al amamantar o succionar, que es una función mínima y primal, o primaria, que es lo mismo. Y más adelante los niños se echan toda la boca, ya que les da información del mundo. Bien, sigamos con el trauma. La ruta del trauma y la postura ventrovagal. ¿Se acuerda que vagal tenía que ver con el sistema polivagal? Que no es vago definitivamente, sino que vagal viene de que él vaga por todo el cuerpo recogiendo información de cómo estamos realmente nosotros, ¿cierto? Y lo lleva eh, a la corteza cerebral. Y ventrovagal, dijimos que la ventro significa que es la parte de adelante, es decir, nosotros cuando tenemos un trauma, ¿cierto? De alguna manera, lo que hacemos es justamente, ya lo dijimos, justamente es resguardar nuestros órganos esenciales, digamos, nuestras corrientes tiernas. Entonces estamos en esta posición, ¿ya? Y ventrodorsal es lo contrario. Cuando los perritos se ponen guatita arriba, están mostrando toda la corriente ventral, es decir, ellos se sienten muy cómodos, que no les van a hacer daño ni nada. Entonces ellos están abiertos, expuestos. Mi perrito hacía eso. Siempre se ponía de guatita, mostrando su guatita. Entonces eso sería eh, sería ventro dorsal, ¿ya? Ventro dorsal. Bueno, en la fisiología, vamos a hablar aquí de la fisiología orofacial. En la fisiología orofacial, los músculos de la boca son elementos claves y no solo en las funciones básicas ya mencionadas, sino también a nivel mecánico y propioceptivo, dentro de nuestro sistema craneofacial, es decir, nuestro cráneo, cara y boca, y todo lo que tenemos ahí participa de una forma determinante en los movimientos de nuestra cabeza y cuello. Ejemplo, cuando sentimos que nos va a caer algo encima, y que es el mecanismo defensivo de caída de cualquier animal, de contraerse para proteger esos órganos torácicos y abdominales, colocándose en una postura ventrovagal, ¿cierto? Es decir, hacia adentro, ventrovagal, que tiene que ver con proteger esas corrientes tiernas, como dijimos, es decir, se produce una postura hacia adelante para resguardar nuestros órganos internos, ventrales y el corazón, sobre todo. Pero poco y nada se menciona sobre lo que pasa en la cara, la lengua y los músculos masticatorios. Estos también se tensan. Entonces, cuando tenemos un mecanismo traumático en la infancia, este trauma afecta a todo el cuerpo. Una vez que se instala la ruta del trauma, esta sigue reproduciéndose como si estuviera permanentemente eh, renovando y reviviendo el evento. Y es lo que explica que las contracciones musculares sean compulsivas, porque la ruta neurológica del trauma deja una huella neurológica. Ojo con eso. Ojo con eso, deja una huella neurológica y por lo tanto se manda una orden que no tiene fin. Se estimula, se estimula, se estimula, por lo que hace que el músculo esté permanentemente contraído. Y la importancia de estimular este mecanismo tan brusco, ¿cierto? Es porque sentiste que tu vida estuvo en peligro, por lo que el bruxismo y toda compulsión es lo que te va a salvar la vida. Y es por eso que el cerebro instala esta huella como mecanismo de defensa de tu propia vida. Pero el peligro real radica en que si se mantiene sostenido en el tiempo, comienzan a generarse estos desbalances osteomusculares muy, muy disfuncionales que van a traer muchas consecuencias. Y aquí uno se pregunta, ¿te van a permitir vivir? Sí. ¿Te salvó la vida?
Sí. ¿Te sientes bien? No. Bien, vamos a ver el desarrollo motor del niño que tiene bruxismo. La boca, como ya dijimos, entrega mucha información sensorial al sistema nervioso. La boca es casi como un cerebro puesto a disposición de reconocer el ambiente. Entonces, esta información que nosotros recibimos a nivel del aparato fonatorio de la musculatura facial, si está contraída desde la primera infancia, va a generar estos desbalances osteomusculares en el resto del cuerpo. El niño, para poder sentarse, primero necesita erguir la cabeza. Si ustedes son observadores o son mamás, de alguna manera eso lo han visto, ¿cierto? Para sentarse primero necesita erguir la cabeza. Y un niño con bruxismo quizás va a levantar la cabeza de una manera distinta. Lo va a lograr, pero con una compensación tremenda, porque hay una parte que no se está moviendo con armonía, que aquel niño que no tiene una musculatura, que aquel niño que tiene una musculatura relajada. Por lo tanto, la sentada para este tipo de niños con bruxismo también va a ser distinta por la misma razón. Y luego probablemente el niño no va a gatear. Por lo tanto, si no gatea, la marcha va a ser muy compleja y con muchas compensaciones. Y de ahí el pie plano, la escoliosis, etcétera, y que tiene que ver con una cadena de eventos musculares y del desarrollo que se van concatenando con un desbalance. Movimientos transformadores es una poderosísima herramienta de autoconocimiento y de desarrollo, y que pone especial énfasis en la recuperación de la autoimagen, la manera respetuosa en que trabaja movimientos transformadores. Recuerde que vienen de Feldenkrais. Permite que a través de la autoconciencia del movimiento es el propio sistema nervioso que detecta las fallas en las rutas sobreestimuladas, produciendo una transformación espontánea. Porque cuando estamos reconociendo cómo nos movemos y sentimos qué pasa en mis hombros, cómo estoy respirando, en qué lugar descansa la lengua, eso lo voy diciendo yo en cada sesión de movimientos transformadores. Y en ese momento el sistema nervioso activa otra parte del cerebro, ¿cierto? Que permite la conciencia de esta sobrecontracción. Es como si el cerebro observara lo que está apretado y cuando lo detecta, lo libera. Y esa es la gran magia maravillosa de la técnica de la autoconciencia corporal, que te permite generar una transformación. Es el propio sistema nervioso en el que con la autoconciencia empieza a detectar estas zonas que están con problemas. Entonces, este método de movimientos transformadores, de Feldenkrais, es una herramienta pero extraordinaria, muy extraordinaria para apoyar el manejo de compulsiones originadas en el sistema nervioso central. Y me refiero a cualquier compulsión. Hoy en particular, en particular hablé del bruxismo. Bien, cuando estás en alerta, vives con un sistema nervioso diferente, poco funcional y orgánico, pero sí se puede cambiar, ya lo dijimos. Tras el trauma, el cerebro cambia su configuración, eso cambia las estructuras. Eso lo vamos a ver en otro video cuando hablemos específicamente del cerebro, de tu cerebro interno, tu cerebro más profundo, donde están todas las estaciones de cuando el sistema polivagal recoge la información. Lo he hablado en algún momento, pero aquí vamos a hablar más bien de la amígdala, del hipocampo, qué pasa ahí, etcétera, ¿ya? Pero ahora quédate con eso, que tras el trauma el cerebro cambia su estructura, su configuración. Y bueno, ya dijimos, pero me interesa repetirlo, se pone en modo alerta, por lo que vas a vivir con un sistema nervioso muy diferente, ¿cierto? Poco funcional.
y en permanente alerta. Y este modo alerta va a generar que no seas espontáneo, que es lo que permite movimientos transformadores y es como volver a nacer. Superar el trauma significa tener las herramientas necesarias, internas y propias para poner fin a esta movilización. Esta movilización continuada del estrés y de restaurar todo tu cuerpo, todo el organismo, para ser más tú, para ser más auténtica, para ser más espontánea, para ser más natural, liberándote de esos patrones no funcionales y sentirte seguro o segura. Ya estamos terminando y debo decirles que movimientos transformadores es para todos, todos, todos. Feldenkrais decía, escuchen bien, toda acción que está destinada a sanar esta compulsión será una inversión en la recuperación de la autonomía del individuo, es decir, te liberas. ¿Lo leo de nuevo? Decía Feldenkrais, toda acción que está destinada a sanar esta compulsión será una inversión en la recuperación de la autonomía del individuo. Liberación, wow. Sea que pueda liberarte de eso que te complica corporalmente porque hay dolor físico, hay dolor emocional y confusión mental. También decía, cuando tú puedes hacer una cosa de diferentes maneras, es porque el cerebro lo has trabajado, igual como se trabaja el cuerpo, para que esté en mejores condiciones, ¿cierto? Eh, Entonces, antes de irme, quiero que sepas que el trauma tiene que ver mucho, hay un correlato tremendo ahí con las emociones, ¿ya? Y eso es lo que nos complica y nos agobia siempre. Eh, y antes de terminar, quiero decirles que el método Feldenkrais es para todos, incluso para aquellos que practican un deporte de alto rendimiento, como correr, boxear, jugar tenis, jugar golf, ya que previene lesiones porque tu cuerpo está actuando como una unidad, o sea, un sistema que te permite una gran, pero gran flexibilidad. También tus huesos se aligeran cada vez que liberas tensiones en cada sesión de movimientos transformadores. Y para eso debes pasar por la experiencia. Debes pasar por la experiencia. Así que, qué ganas de que hubieses hecho los 14 días. Todavía tienes tiempo para hacer esos 14 días de sesiones de movimientos transformadores, porque créeme que es la antesala para que ya te empieces a sentir mejor. Por supuesto, la repetición es importante, que repitas los ejercicios, ¿ya? Porque la primera vez que lo escuchas te estás acomodando y, y hay que poner mucha, mucha atención. O sea, tú estás ensayando tu atención, ¿ya? Y, y a veces la atención se te puede ir. Y te doy un tips. Cuando se te vaya la atención, no te pelees con ese pensamiento que apareció, porque si no va a persistir y el cerebro va a decir, ah, ok, no quieres eso, te enojaste, entonces te doy más pensamientos y no te dejo que te concentres. Entonces tú observas ese pensamiento, por ejemplo, estás haciendo una sesión de movimientos transformadores, estás escuchando, estás muy atenta y de repente dices, tengo que hacer un llamado a la clínica porque tengo a mi hermano o mi hermana con COVID y tengo que llamarla. Y tú te das cuenta, y cuando te das cuenta, solo obsérvalo, sin juzgarlo, sin solamente observarlo y se va a ir rápidamente. Eso es un tip súper importante que lo tengas en cuenta, ¿ya? Para que vayas trabajando eh, tu, tu concentración y tu atención, que es sumamente importante, ¿ya? Porque una vez que tú trabajas tu atención, y significa que estás trabajando el lóbulo prefrontal, ¿ok? Bueno, pero eso es otro tema aparte, cuando hablemos del cerebro, ahí vamos a hablar qué pasa en el prefrontal, qué pasa en el lóbulo
occipital, etcétera, etcétera, todo lo que tenga que ver con el cerebro. Así que para que no se haga tan largo este video, lo voy a terminar ahora y ojalá que les haya gustado mucho y sigan ensayando todos los días un ratito. Media hora no es nada, chicos. Ojalá lo hagan en la mañana. Y si no lo pueden hacer en la mañana, lo pueden hacer a cualquier hora. Pero lo ideal es en la mañana porque ahí uno está como recién despertando, en un estado de ensoñación, entonces es más fácil de alguna manera prestar atención. ¿De acuerdo? Bien, chicos, los dejamos hasta acá para que no salga tan largo el video. Bendiciones para ustedes, los quiero mucho y nos vemos próximamente. Por favor, los que están en YouTube, eh, pongan me gusta si es que les gustó el video y denle a la campanita para que cuando suba el video o nueva información, nuevos videos, en este caso el del cerebro, cómo funciona, para que tú te conozcas, eh, te llegue o te avise el YouTube. En Instagram realmente todavía no sé cómo funciona, pero háganlo, por favor, se los pido. Bien, nos vemos. Que tengan un buen día. Chao.